abang ke jo chai bang thu ke, chainong he dopik an daksi. Chainong pangreng dom dak abang ke aram lo, ak dong adim thepik mati jo. Ikok de mai matha nanglo. Ho pu abang ke nok bagan. Oh. Aram lagi jo do he, sam dopo. So, okay, don atum nang ke jo dak kesang lo, do la cold drinks un pon ke la chips jo. So, kadokave ta chojun lok lo. So, man ke la pu alangli bang da so bang, bangso abi, mai maro abi. Konsi amen achelong ma la bangso story asak so chihek pen pathaning na. So, tangte langthu non de. So, okay, don atum non abang ke labangso mai maro abi pu kosonsi a-story chelong ma, so pu alangli nangpathanpo. So, tangte a-story abang arju nang. So, neli arju lang. So, labangso mai maro pu kopi aphan lo pu dam nangli nangthan tha chihek pen. Mai maro pu laso abi ke, so abi alangroi kachelong abang ke. Aphrang Kopili laso aroi lo. Kopili aroi lo la aroi abang ke. Amat non lapu kekjon nama hedi. Hala Kopili aroi abang direct hapu hat thupet lo, hapu tong prop amat. Amat laso bengti aphansi mai maro pu irko. La Garo rong ta dak tebok het dolo mati. Amat mai maro pu. Garo atumsi chu-ir lo, alangroi. Choro lo nangli nangpachini apot. So, okay, don atum, non abang ke dak labangso story sitame nangtum chinipo. So, mai maro pu story kopi aphan ma ke pu pachinilo. So, non abang ke lapu nat tangko damthupo. So, non is longni dolang, hini adim dam helang. So, isi abang ke dak sangti mili. Sangti abang libo kejang adim ya? Ha? Oh, isi nat sangti mili dolang, atom sangti po ke-ong suli bangso adim dolang ampen ne inghan langjang. Sita pini abang le un-elo, mo arni kaprek si neli nangpaklangpo nanglitum aphan. So, pini ke arni ta avelo. Kangting kangting lo. Lapen de penap next a vlogs abang ke Koka. Koka si nelitum damji pu si planning lo. So non abang ke so dam ne dam ne na chini lang. So planning ke na Koka pulo. So tono lam ta ningje lap lo jo, abit jalo. So puke nok bagan lo jo. Sugar cane garden plant. Lam ke dolang he ningje ning son. Oko sugar cane cholong boson nok jo. So, don atum non abang ke lake nok garden, nok abagan side dil da nok tiki la Garo atum he. So, lang tha pu paklang non jo. So, lahai ke Garo atum ketiki a nok arong side lo de don atum. So, non abang ke a vlog sa ding upum mane mena, so tangte aphrang dam thana lalo. Nangthu bom nang vlog song le. So, non abang ke dak pini ne kelang meme ason an ke nangpaklang seta dopik lang la. Laso artu abang dopik lang kelang meme ason abang ke. So non abang ke inghan langjang abi pusi do jo. Bu jo. Pusi dolo ampen te 5 toka. 5 toka abi pu ta do tho sitame non abang nangpaklang un-edetpo. So next asin next arni le chetong thonang dak abang ke vangthupo. So 5 toka 10 toka abi lapen te pu inghan langjang abi sitame arni kaprek si neli nangpaklang unpo. Non abang ke arni ta kavelo dam-elo lasi non abang ke hem chedampo. So penap abang ke nelitum ta neli hem mate East Karbi Anglong chedamthupo. So mo arni kaprek si angko vangthu pame si dak West Karbi Anglong apirthe do-an sitame un-an ke nangpaklang pon-ikpo. So tangte vlogs abang lang si ington-ik kokpo, kadokave aphan same dome thakme kurvangthu de ho.